Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv yuav coj peb sawv daws los mus xaws lub tsho maim no na, hais tias nws yuav xaws li cas no na yom. Yog li ntawd txhawm kom lub sij hawm peb los mus teb nus ke na yom. Ces ua ntej tshaj plaws no ces peb los maim seb nws tus lej os tsho qhov dav tshaj plaws ces txij cas na yom. Qhov ntawm no no ces peb khij es peb yuav teb nws lub tsho mus seb nws lub tsho mus dav npaum cas na yom. Ces ntawm no no ces yog mus xib npab laij na yom, mus xib npab laij. Tag ntawd ces qhov no ces peb nqis ib theem ib nyub na yom. Ces qhov no ces yog muab xeb kuv khem coj los theb. Thaum tau no ces peb khij kab no, kab no no ces nws yog siv tus lej wv na, tus lej wv yog 9 yom. Qhov ntawm no no ces nws yog npab laij ha el na yom, npab laij ha el ces mus 16.5 na. Ces qhov ntawm no ces peb maim kom ncaj xwb yom. Ho qhov ntawm no nej xav paub tias yuav mus li cas no ces nej muab tus lej kuv khem coj los ham rau na. Lej kuv khem ham tau 8 puas yog, ces peb muab 8 coj los ham ob dua na yom. Ho qhov no no ces yog xib el yom, ces seb tus lej el ham tau li cas no ces mus ntawm no rau tom no yog 8.6 na. Txoj no ces cia li khij xwb yom. Tag ntawd ces los 3 niub na. Ces los kho maim npab laij 7 yom, ces qhov no maim kom ncaj. Ces mus no rau tom no yog 3 niub na. 3 niub no ces yeej tais tuag yom, ho qhov no ces cia li khij mus tshuam rau nram qhov yus maim ntawd xwb. Qhov no los kuj tib yam thiab ne yom, cia li khij xwb. Qhov no los kuj tib yam thiab. Ces tag ntawd ces qhov no mus rau tom no ces yog wb na, haj wb na, muab tus lej haj wb coj los thej. No ces hauv taw no ces tawm ib sab tsib kab npiaj na, ib sab tsib kab npiaj, ces khij los kom yuav luag tshuam saum hauv no xwb yom, saum tus kij no. Ces peb los thej lej npab nab, lej npab nab yog 5.5 na, ces peb mus 5.5. Ces khij cia li khij los tsuam xwb yom, no khij tus hauv plawv na, tshuam tus hauv plawv na qhov no. Ces tus tom ntej no ces mam khij tshuam rau tus tom xub ntiag tom no yom. Tag no ces kho kooj rau xwb na. Kho kooj tau no ces peb los kooj lub vaj qhov tso na yom, lub vaj qhov tso no. Lub vaj qhov tso no ces kooj kom zoo nkauj xwb na yom. Ces loo qhov rau los laij tsib kab npiaj na. Ces cia li khij saum no los mus tshuam lawm xwb yom. Ces tag li no lawm xwb na, phab xub ntiag na, sab tim no no ces tau siv maiv kooj na. Tag li no ces peb los txiav lawm xwb os. Txiav ces nej txiav phwj tsib kab npiaj ncig lees xwb na yom. Txiav tsib kab npiaj ncig lees xwb. Tag li no lawm ces peb los teb phab nab qaum no yom. Phab nab qaum ces mus xeb npab laij los peb mus tib yam nkaus phab xub ntiag thiab xwb na. Qhov no nqi niab yom. Ces qhov no ces nqi ib yam phab xub ntiag tib yam nkaus xwb na, muab lej kuv khaws nciab los nqi na yom. Ces peb los thej npaj laij hav ev. Koj thej tag li no koj mam ua zaug kib kiag los tau tib yam thiab na yom. Kib tag no ces los kib xwb, rov qab muab tus lej teb dua xwb na. Qhov no ces yog lej kuv khaws no ces kib yom. Qhov nram no no ces muab tus lej coj los teb na. Qhov no ces rov qab mus ib yam phab xub ntiag xwb yom, mus peb niub tsib na. Muab tus lej haj teb yom. Qhov tom no ces peb niub dua yom. Qhov no ces rov qab ua thej 75 no dua na. Ces rov qab mus paj laij peb yom. Qhov no ces kuj cia li khib tshuav ib yam qub xwb. Koj los tom no los no tsib kab npiaj na yom. Tag li ntawd ces khib hauv no los tshuav lawm qhov yus maim saud xwb. Ces kho kooj rau na. Kuv txhawj txhawj ntswg kawg nkaus li na yom. Ces qhov no nej nqis los tsib kab npiaj. Ces kho kooj rau. Txhawj ntswg heev li hais lus, txhawj txhawj ntswg na. Ces qhov no ces peb siv maiv kooj yom, peb siv maiv kooj coj los kooj. Phab nrab qaum ces loo peb niub xwb na, ces koj mus no rau tom no yog peb niub thiab yom. Ces koj los laij tsib kab npiaj. Khib los tshuav no tag ces kho mus lub qhov rau xwb na. Tag li no lawm ces los txiav lawm xwb na yom. Vib thi teb ces nws yooj yooj yim li no xwb na. Ces peb muab kheem mus tom rau kom nws txhob txav ces txiav lawm xwb. Txiav ces rov qab txiav phwj tsib kab npiaj nyig lees qub xwb na yom. Ces muab qhov no phua nrab qaum na yom, phwj thaum lub sij hawm yus xaws tau los nws thiaj zoo nkauj. Tag li ntawd lawm ces peb nqa coj mus kib lawm xwb na. Peb muab kib yom, muab kib kom thoob plaws cov kab no na. Tag li no lawm ces peb los teb phab tes na yom. Koj nco ntsoov phwj ob niub tsib rau saum toj saud tso na yom, ces koj mus qhov no tom no ces koj muab nws tus lej kuv khaws los teb na. Ces koj nqis nyau kheem yom, seb nws txhais nyau kheem ntev txij cas ces nqis txij ntawd xwb. Ces no lub sij hawm teb tau los lawm na yom. Ces yus twb coj mus pua thiab muab txiav kiag ib daig kom sib luag zos ces thaum no ces tau ob daig lawm yom. Ces peb los muab nws khaws nre los yog lus Nplog lawv hu tias xaws kij no na. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg xaws ncaj ncaj lawm no ces kuj cia li xaws xwb yom, tiam sis nkhaus nkhaus tsawv ces txhua txhua zaus kuv xaws ces kuv yeej tom kheem mus sib sib li no ces koj mam xaws los pais ne yom. Nws thiaj ua rau yus tsis laj laj rhuav na. Nws xaws nws tsis muaj qhov tais ntaub ces yus tsis laj rhuav na. Tag ntawd lawm ces peb los xaws kij lawm xwb ne yom. Kij ces koj yuav tsum xaws kom ncaj ncaj txoj kab na. Qhov kooj kooj no ces koj yuav tsum maj mam xaws nws thiaj tsis xaws ncaj ntaub na. Nws thiaj li xaws kom ncaj ncaj txoj kab hauv yus teeb xwb na yom. Thiab lub sij hawm yus hnav tau los nws thiaj li zoo nkauj na yom. Ces xaws tau li no na yom. Ces tus kij no ces peb maj mam xaws li no ne yom, peb maj mam xaws. Tus kij leem no ces kuv tsis paub seb lwm tus seb lawv xaws li cas yom, tab sis kuv ces xaws pem hau ces me me ces los rau nram qab no ces nws mam loj loj na yom. Koj mam xaws loj zus loj zus los rau nram qab no, ces los txog nram qab no ces koj xaws raws li tus kij uas koj teb ntawd lawm na yom. Ces xaws tau li no lawm na, xaws tau li no lawm ces peb los muab nws sib txuas qhov tus kij ntawm nrab qaum rau yom. Ces peb xaws tau li no lawm ces thaum lub sij hawm peb xaws tau los ces nws zoo li no na yom. Nws zoo li no. Ces tag li ntawd ces peb mam tau tiav tiav lawm ces peb mam los txiav cov kij no na yom. Tus kij no ces peb cia li lij li no xwb na, peb cia li muab quav li no ces lij rau xwb. Lij li no tas ces yus rov qab tais, yus cia li tais li no na yom. Kom tais zoo no li qhov koj nyiam seb koj nyiam li cas na. Ces tais zoo zoo li ntawd ces mam li muab tau lij lij rau xwb na. Seb koj nyiam tus kij no loj li cas ces tais li qhov koj nyiam na yom. Ho kuv ces nyiam luaj no xwb, rau qhov tias cov kij no yog hais tias loj tshaj no lawm ces nws tsis zoo nkauj thiab na yom. Ntawm xub ntiag mas koj ua kij tsawg tshaj plaws mas nws twb yog li ntawd. Cov kij no na yom, nws twb yog peb tug nqis los pais na. Tiam sis yog yus kom zoo nkauj no ces yeej yog plaub tug plaub tug li no ces tab tom zoo nkauj xwb na yom. Thaum tau no ces nej txiav na, txiav ces koj txiav phwj kom ntev me ntsis na yom. Ua cas kuv tab txiab no es yuav ntse thiab, ntse luaj li txiav tsis tu li. Tau li no lawm ces peb yuav nqa coj pais xaws toj rau lub tsho xwb na yom. Kuv yuav qhia nej coj mus xaws toj rau lub tsho. Ces thaum tau li no lawm ces peb los xaws tooj ua ntej tso na. Peb los xaws tooj rau tag ces lub sij hawm peb teeb tau li ntawd ces peb cia li coj los lo rau lub tsho lawm xwb yom, lo rau lub tsho xwb ces no ces peb mam li los xaws tooj na. Xaws tooj ces lub sij hawm yog koj xaws tau cov tooj tag lawm ces rub na yom, koj xaws tag lawm ces koj muab rub. Ces lub sij hawm thaum uas peb rub cov tooj tag ces peb coj los xaws rau lub tsho lawm xwb na yom. Koj xaws no ces ib thaam kij no ces koj xaws ib lub tooj xwb na, ces plaub theem no ces xaws plaub lub xwb yom. Ces koj xaws tau li no lawm ces koj los muab tus tw no txiav tawm ces nruab xaj lawm xwb yom. Tau no ces koj muab daim xaj coj los tso rau ces koj xaws rau pais ntawm xwb, xaws raws txoj kab koj teb na. Xaj no no ces txiav xaj pem kaus xwb na yom, rau qhov tias yog koj txiav cov xaj uas, cov xaj txiav tsho na yom, ces nws uas tuab tuab na, thiab txiav tau lub tsho los nws tsis liaj na, yog li ntawd ces txiav xaj txiav tsho, cov xaj uas pem kaus xwb yom. Txiav tau no ces koj muab yim kom me me ntsis ces koj mam li tees los pais na yom. Lus Nplog ces lawv tias tees no, tab sis lus Hmoob ces lawv tias nphau no na yom. Koj muab yim no tag ces koj mam xaws nphau los pais. Ces yog qhov twg ua kaum ces koj tib txo ib qho me ais rau na. Tib txo ib qho no rau yom, ces kom lub sij hawm koj xaws tau los koj muab dig tawm nws thiaj ua kaum na. Ces peb muab nphau no ces peb xaws los pais xwb yom. Xaws ces koj xaws rau phab xaj na. Kuv lub tshuab no nws yog tshuab qab qeeb xwb yom, nws yog cov tshuab lub cav qab qeeb na, ces nws xaws tsis laib ces ceev heev nrov reg nrov reg na. Nws yog muab caws rau qhov rab koob qab qeeb lawm na. Ces lub sij hawm koj xaws tau li no ces phab sab tom no los koj xaws tib yam nkaus thiab xwb yom. Xaws tag ces koj muab tees ib yam qub xwb na. Ces lub sij hawm peb xaws tau tag no na yom, ces ib pliag peb mam nqa mus lij na. Ces phab nraub qaum los peb xaws tib yam nkaus thiab xwb yom, peb tso tus xaj rau ces peb xaws raws txoj kab teb no pais xwb. Ces xaws tau no ces koj muab nws txo thiab na yom. Muab nws txo txo kom phwj kom lub sij hawm koj nphau los pais kom nws thiaj tsis ntswj na, thiab nws nphau los pais thiaj zoo nkauj na yom. Xaws tag li ntawd lawm ces koj muab txo tag ces koj ho los nphau yom, muab nphau rau, ces koj mam xaws raws txoj kab nphau, nphau no ces nphau li qub tas li xwb mas. Yog thaum twg muaj xaj ces koj xaws tag ces koj li nphau tas li na yom. Tag ntawd ces peb nqa coj mus lij na yom. Muab lij rau kom nws lo lo lub tsho kiag. Ces peb muab lij li no na yom, kho lij kom liaj liaj rau ces peb muab lij tag ces peb nqa mus toj npaj laij lawm xwb na yom. No ces peb muab toj npaj laij lawm xwb na. Nws yeej muaj ob txoj kab thaum koj teb ne, xeb npaj laij no ne yom, ces toj kom sib sib ncaj no xwb mas ces muab kiag mus tom rau tag ces peb xaws yom. Tom ob phab tib si koj mam los ua ib zaug xaws xwb los tau na, ho koj yuav kev tom ib phab xaws los tau ib yam na yom. Ces peb xaws tag li no lawm no ces peb los thej lub duav no ne yom, thej seb nws dav npaum cas ces peb yuav thiaj paub kooj lub kas poos kom nws ntev ib yam li ntawd na. Tau no ces peb kooj lub kas poos yom, kas poos no ces yog lub kas poos tsis tshua nthuav heev ces nej cia li kooj kom nws tsa tsawv tsawv li no xwb na yom. Ces thaum ua lub kas poos los ces lub kas poos nws thiaj li tsis tshua nthuav heev no. Ho yog tias nws kooj heev heev lawm no ces yuav ua rau lub kas poos nws nthuav heev heev na yom. li no ces koj maim qhov ntev yom, qhov ntev seb koj nyiam lub kas poos ntev npaum cas. Tab sis ntawm no ces nws yog 5 xwb na yom, 5 ces nws mam ntev los zuj zus, ntev los zuj zus na yom, rau qhov tias lub kas poos no ntawm xub ntiag ntev ntev ho tom qhaab no ces nws ho tsis tshua ntev heev no na yom. Lub sij hawm koj teeb tau li no lawm no ces ho qhov ntawm no no ces nws yog xab ob xab tsib tshooj na yom, es nws yog phab sab hauv na, phab uas nkag sab hauv lawm ces nws luv luv xwb yom. Ces koj ua tau li no ces koj mam los kib na, muab maib kib kib kom tawm na yom, tiam sis no ces ntawv ces cia li kib xwb tsis tas rau cia li ne yom. Kib tau li no lawm ces txiav lawm xwb na. Koj muab kib kom nws tshab plaws li no tag lawm ces txiav lawm xwb. Sij hawm yus ua tau li no ces muab nthuav na yom, muab nthuav ces muab uas nws no txiav daim sab hauv na, daim uas nws nkag npua nkag rau sab hauv es theem luv zog ntawd ces muab yim na yom. Ces lub sij hawm uas yus ua tau li no lawm no ces muab coj los tso rau daim ntaub kom zoo zoo ces yus txiav lawm xwb na yom. Ces thaum uas yus muab txiav tau li no lawm na yom, ces txhua txhua daim li na koj yeej tau muab coj los npua rau na yom. Koj muab tso rau ces koj muab kheem mus tom xwb na. Tom tag ces koj rov qab txiav ua yam qub nkaus xwb yom. Yog hais tias nws thaum koj txiav tau rau hauv ciab no ces ua li no xwb. Thaum lub sij hawm peb txiav tau li no lawm no ces peb los muab teeb lub kas poos phab nrab qaum na yom. Tab sis ua ntej koj mus teeb no no ces koj tsum thej lub tsho tus lej duav no seb muaj li cas na yom, puas tau muaj ib yam nws tus lej duav. Ces tau 15 na yom. 15 ces koj muab 15 ham ob na. 15 ham ob ces tau yog 75 yom. 15 ham ob tau 75 ces peb muab kooj rau. Kooj thas mab das xwb na, rau qhov tias lub kas poos nws tsis ua kas poos heev na yom. Muab kooj li no rau tag no ces peb thej na yom, thej seb nws puas muaj ib yam li qhov uas tus lej hauv. Thej kom muaj 75 na yom, rau qhov tias muab ham ob na. 75, tau li no lawm ces koj maim ces koj thej lub kas poos qhov ntev lawm xwb na. Lub kas poos ntawm pob tw ces ua rau yom, tab sis tom qhaab no ces ua 5 los yog 55 tej ntawd xwb na. Tau li no ces kho kooj rau lawm xwb yom. Ces lub sij hawm yog peb kooj li no tag lawm no ces peb no peb txiav xwb na. Txiav lawm xwb yom. Txiav no ces thaum txiav ces nej yeej txiav uas phwj tsib kab npiaj tag li na. Yeej txiav phwj tsib kab npiaj tag li, ho yog tom qhaab no nej xav phwj kom dav no los yeej phwj thaj tsam li 1 niub yom. Phwj dav ib yam li qhov uas nej lub tsho nej phwj los pais na. Ho hauv lub qab kas poos no xwb no ces nej phwj tsib kab npiaj li ntawd xwb los tau na yom. Tau no ces peb nqa coj mus keeb na. Ciab keeb no ces yog koj tsis muaj ces mus yuav tom tab laj na yom, ciab keeb maib keeb no na. Muab keeb kom tawm rau sab hauv daim ntaub tsho es yuav muab daim ntawv nws tshem tawm na yom. Tag li ntawd ces peb los kib ho cov uas nws tsis muaj ntawv no los yeej muab kib kom tawm ob sab yus thiaj li paub xaws na. Ces peb kib tag li no lawm no ces nqa los mus txiav xaj na yom. Txiav daim xaj uas peb yuav muab xaws tees rau hauv qab, yuav muab lij ntxeev nphau los pais na yom, kom uas nws thiaj laib lub kas npoo zoo nkauj thiab liaj liaj na. Ces thaum peb ua tau li no muab kiag mus tom zoo rau ces txiav lawm xwb yom. Txiav ces koj txiav raws kiag li koj daim ntaub xwb. Lub sij hawm txiav tau li no ces sab nraum no ces peb los muab txiav, peb tsuas au daim xaj hauv no nws yog 2 niub 5 xwb na yom. Tiam sis kuv pab mas rau xwb kuv tsis khij, yog tias leej twg pab mas tsis laib ces khij na, khij daim xaj 2 niub 5 na. Ces txhua txhua phab ces koj yeej teb ib yam nkaus xwb yom, yeej muab rau xaj tib yam nkaus. Yog lub hu tias lub kas poos lawm no ces koj yuav tsum rau xaj li no txhua txhua lub na. Ho yog tias cov tsho tsis muaj kas poos no mas koj cia li nphau tseg phwj ntaub ces nphau los pais xwb yom. Tab sis no nws muaj kas poos lawm ces koj yuav tsum tau txiav xaj na yom. Tau li no lawm ces peb los muab yim tas na yom, yim tas ces peb los txiav phab nrab qaum. Txhua txhua sab ces nws txiav tib yam nkaus du lug xwb na. Yog hais tias koj laj laj yim no ces sij hawm koj txiav xaj ib yam no ces koj yuav tsum txiav kom nws me me ais na yom, ces lub sij hawm koj xaws tag nrho ces koj thiaj li tsis laib yim na, koj thiaj li txo kiag lawm xwb. Koj txiav ces koj txiav phwj los pais na yom. Xaj no xwb ces nej ib txhia nej nug hais tias es ua li yog tseg dav dav los puag pem no es pom tau no na yom. Tau kawg, tseg daim xaj ntawd ntev los pem no nws tau kawg thiab tiam sis nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces tag li ntawd ces peb coj los xaws lawm xwb na. Nws tsis yog tsis tshua zoo nkauj tiam sis nws ib yam li lub sij hawm koj nphau ces nws muaj ntsis nyuaj na yom, muaj ntsis. Tag li no lawm ces muab txo lawm xwb na yom, nws muaj ntsis liaj nyuaj. Muab txo lawm xwb. Koj muab txo tag ces koj muab nphau lawm xwb na yom, nphau ces koj xaws los pais lawm xwb. Koj xaws raws daim xaj na, yog lub sij hawm nphau no no ces koj tsum xaws ces xaws raws daim xaj. Ces txhua txhua phab ces koj xaws tib yam nkaus xwb na yom. Xaws tag ces koj rov qab muab txo dua xwb. Xaws tag ces yus rov qab muab txo dua xwb na. Ces koj txo tag los koj rov qab muab nphau tib yam qub xwb yom. Yog hais tias xaws xaj xwb ces xaws li qub tag mus li xwb na. Lub sij hawm yus xaws tau tag li no lawm ces peb los teb qhov tus tes thawj thawj paj ntawd na yom, dav ob niub na. Teb dav ob niub. Ces teb dav ob niub li no, lub sij hawm koj teb tag ces txiav xwb na yom. Ob phab ces txiav zoo ib yam nkaus du lug xwb na yom. Yog hais tias koj qhov ntaub txaus no ces koj txiav tib tug ntev ntev xwb los tau na yom, tab sis kuv qhov ntaub tsis txaus ces kuv txiav ob phab na. Ces sij hawm peb txiav tau li no lawm na yom, ces peb coj mus xaws ob kab no rau na. Ces koj xaws tag lawm no ces koj los muab ntxeev yom, koj muab nws ntxeev. Nws loj loj xwb ces koj rho tsiab ntxeev no tau na yom. Ntxeev li no tag ces koj muab lij rau na. Muab lij rau nws liaj liaj li no lawm ces peb los tais cov nres na yom. Ces koj mam mam quav li no rau xwb na yom. Koj mam mam nphau ib nres zuj zus li no rau xwb na. Ces phab sab tom no los ib yam nkaus na yom. Peb khaws tau li no ces peb coj los mus toj rau sab tes khaub seeb na. Vib thim toj ces koj cia li tso rau ces xaws kab saum toj no los pais xwb yom. Ces tau li no lawm na. Tau li no lawm ces peb los mus toj sab tod ntxiv yom. Tso li no ces koj cia li khaws los pais lawm xwb na. Koj cia li xaws los pais lawm xwb na yom. Tau li no lawm ces peb muab coj los txuas rau lub tsho na yom, koj muab ntsaws li no rau hauv. Ces koj mam muab khim mus coj los tom rau xwb yom. Txuas tes tsho no xwb ces tej zaum nws yooj yooj yim xwb na yom. Ces koj muab khim mus tom rau na. Tom li no kom thoob plaws ces peb los xaws rau lawm xwb yom. Ces toj tes ces phab sab tom no los peb toj tib yam nkaus thiab xwb na yom. Toj tib yam nkaus xwb. Ces tau li no ces peb los muab qhov ntaub khaub seeb no quav li no rau hauv no na, ces peb xaws phwj kom daim ntaub kom nws txhob txhais tawm los na yom, kom daim ntaub tsho nws txhob txhais tawm los na. Ces tau li no lawm xwb na yom, tau li no lawm xwb ces peb coj mus tis khawm rau ces tiav lawm xwb na yom. Tis khawm rau ces tiav li no lawm xwb na, lub tsho no na. Txiav yooj yooj yim xwb es nej coj pais txiav seb txiav puas laib na. Yog txiav qhov twg tsis laib no los sau ntawv rau kuv tau na yom, kuv mam li los qhia rau nej ntxiv. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam txog txoj kev txiav khaub ncaws thiab no ces pab nias like thiab nias kuv tiv tas rau kuv thiab na yom, es txhawm rau qhov ua dej siab rau kuv kom kuv ho muaj siab los qhia peb txiav khaub ncaws thiab na yom. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug rau nej sawv daws lub sij hawm muaj nuj nqis na.